Ukioq manna nersornaat inummut. Nunarsuaq tamakkerlugu innarluutilinnut Naalagaaffiit Peqatigiit ullorititaanni nunatsinni inuit innarluutillit kattuffiat nersornaasiivoq. Tuppalleqaanga. Aamma takusinnaavara. Inuugujoq. Nersornaasiineq pillugu aamma pulaartoqarumaarpugut pingasunngornermi decembarip pingajuanni Qanorooq isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmik sammisaqaqqaarallassaagut, tassa Kommune Kujalleq aningaasassaaleqiuarmat akileraarutip procentimik ataatsimik ilaneqartussanngornera Qaqortumi aqqusinermi naapitatta ajorinngilaat. Kommunimut akileraarutip procentimik ataatsimik qaffanneqartussanngornera. Aqagiun. Aqqusinermi naapitatta aningaasaqarnerminnut ajoriffissaqartinnginnerarpaat. Uanga akuerisinnaavara tamatta akileeqataasariaqaratta aamma aningaasassaaleqitigimmata kommunerput. Kommunip ingerlalluarnissaanut aningaasatigut tapersersueqaanga. Procent ataaseq ajunngilaq. Kommune Karsiaq aningaasaninniassaaq Kommune Kujalleq. Kommunimut akileraarut 2023-mi procentimik ataatsimik apparneqarluni 27 procentinngortinneqarpoq. Aningaasatigut missingersuutit pingasunngormat akuersissutigineqarmata kommunimut akileraarut procentimik ataatsimik qaffanneqarluni 28 procentinngortinneqaqqippoq. Kommunip aningaasarliornera aqqusinermi naapitatta ariutsisimannginnamikku procenti ataaseq kommunip aningaasaqarneranut iluaqutaassasoraat. Soorunami akileraartartut amerlappata iluaqutaanngitsoorsinnaanngilaq. Tassa aamma meerartannguaq eqqarsaatigalugit. Uanga taakkua soorunami uumatinni ilaa. Meerannguit. Ja, ukiut kingulliit tallimat sunniuteqarnerisa malugeqaara. Taava aatsaat qummut aallaajarteqqilernissaa misigilersinnaasarput 1 procentimik qaffakkini. Akileraarutip procentimik ataatsimik qaffanneqarnera Kommune Kujallermut 10 millionit koruunit missaanik naleqartoq kommunalbestyrelsimit pingasunngormat ilisimatitsissutigineqarpoq. Procentimik ataatsimik qaffaaneq aqqusinermi naapitatta aningaasaqarnerminnut annikitsumik sunniuteqassanerarpaat. Sunniuteqarpallaarnavianngikkaluarpoq kisianni malinnaqqutaasoq ulluinnarni inuutissarsiut nerisassat taama makitsertigit, suna tamarmi makitsertigit sunniuteqassaaq soorunami. Soorunami sunniuteqalaasoq kisianni taama annertuginavianngilaq 1 procentiinnarmik imaattortussaagami, qaffaasissaagami. Tassa sungiusimavara akileraarneq immaqa annikitsunnguamik malinnassooq. Taakkuunerippu. Aqqusinermilu naapitatta akileraarut qaffaasutaasoq kommunimut iluaqutaanissaa kissaatigaat. Assigiinngillat, imaassinnaavoq suliffeqarfimmik pilersitseqqittoq inuit suliffissaaleqisut akiorniarlugit tassannga nakkarsinnaasut 1 procenti. Neriukkaluarpunga soraarsitaaseqaqattaasanngitsoq, uanga taakkununnga aamma ilaanikuugama. Nuna tamakkerlugu akileraarut ilanngullugu Kommune Kujallermi akileraartartut ukiup tulliani 44 procentinik akileraartalissapput. Præsidenti Donald Trumpiuna suniartoq Kalaallit Nunaat pillugu aqutsinissamik piginnilernissamillu oqaluleraangami. Sakkutooqarnikkut isumannaallisaanissaq pineqarpa imaluunniit USA-p killeqarfiisa allineqarnissaat. Aamma kalaallit danskillu akunnerminni misigissutsit suunuku maannakkorpiaq atorneqartut. Tamakkuupput tusagassiortup atuakkiortullu Martin Breumip podcastimi Kold Front, Kampen om Grønland og Arktis aallakaatinneqartaleqqammersumi apeqqutit ilaat misissorniagai. Hej med dig. Ja. Nuummi una sullorsuaq Nuup Qinnguttalu akornanniittoq angallaffiunera ajornannginnerulersinniarlugu Kommuneqarfik Sermersuup ullumi pingasunngorneq aallarnerfigalugu misiliutaasumik allanngortippaa. Sullorsuup illuttut aqqutigineqarsinnaannginnerani biilertunut utaqqisarnerup sivikinnerulernissaa siunertaasoq Kommuneqarfik Sermersooq nittartakkamini allaaserisaqarpoq. Allannguinikkut sullorsuarmi minnerpaamik sukkassusissaq annertunerulersinneqassaaq. Tamannalu isumaqarpoq una aappaluttunngorpat angallattut tamarmik ataqqinnillutik utaqqisarnissaat. Angallaffiunerpaaffimmi sullorsuaq ataasiinnarmik sammivilimmik qinngutsinniit Nuummut ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit qulingiluanut qiteqqunnissaata tungaanut ingerlaarfiusassaaq. Nuummiillu qinngutsinnut biilertut ualikkut nalunaaqutaq sisamat qeqqaniit tallimat qeqqata tungaanut ingerlavigisinnaasassavaat. Uanilu qulleq aappalaartup ikumasarnera akunnermik ataatsimik sivikillineqarpoq, tassa ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit qulingiluanut qiteqqunnissaata tungaanut aqqut taanna misiliutaasumik matoqqasassaaq. Inuusuttuaqqani ujakkaarnermi nunarsuarmi pissartanngorniutivinnissamut angunniutereernermi kalaallit inuusuttut marluk peqataasussanngorput. Nuummi NSP-meersoq Marika Magnussen aamma Sisimiuni SSP-meersoq Sascha Juelsen Henriksen peqataasussanngorput. Peqataasussanngortut ulluinnarni Norgemi ilinniartuupput ujakkaarnermillu pimoorussillutik. Inuusuttuaqqani ujakkaarnermi nunarsuarmi pissartanngorniuttoqarnerani kalaallit kingullermik 2013-imi peqataatitaqarput. Maanna peqataatitaqaleqqinneq sisorartartut kattuffiannit tulluusimaarutigineqarpoq. Toqqarneqartummi angunniunnermi ajugaasumut 9,9 procentimik aammalu 15,9 procentimik inuutilaaginnarput. Unammersuarneq Norgemi aappaagu marsip pingajuanniit arfineq-pingajuata tungaanut ingerlanneqassaaq. Ullumi ulloq tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu innarluutilinnut naalagaaffii peqatigiit ullorititaat. Tassunga tunngatillugu nunatsinni inuit innarluutillit kattuffiata nersornaasiinnera tupaallatitsivoq. Innarluutillit najugaqarfik Elisibannguami ukiut 40-qqissaat. Aani P. Jensenip aana ullorsiortunukartoq. Taassuma Maniitsumi najugaqarfik Elisibannguami innarluutillit ukiuni 40-ni sullippai. Nikkip nersornaasiineranut peqataajartulersugut. Og så har jeg lige snakket med Biggie om, at Najugaqarfik Elisibannguaq 2001-imi aallakaatitassiarineqarmat aajuna Aani peqataasoq. Takorloornikuunngilara ukiut 40 taakaniissallunga. Nuup katersortarfianut uteqqilaariarutta nersornaasiisoqarnissaanut minutsialuinnanngorput Aanilu pissangavoq. Sangaammertarpunga. Kisianni aamma ajulaanngilaq. Ukioq manna nersornaat inummut immikkut illuinnartussaartumut tunniunniarparput, tassaasorlu asasarput Aani P. Jensen, najugaqarfik Elisibannguaq. Ataqqinnissut ilinnut tunniunneqarpoq inunnik innarluutilinnik sullissisunut tamanut maligassiuisuunerit pillugu. Kiisalu ukiuni 40-ni uummateqarfigalugu isumassisuillutit nukittullutillu aalajaattumik sulisimanernut qujanaq. Siulittaasup Viggo Johansenip oqalugiarnermini ilaatigut taama oqaasertalerpaa. Tuppalleqaanga. Aamma takusinnaavara. Nersorneqarniarnera akueraara. Nunarsuaq tamakkerlugu innarluutilinnut naalagaaffiit peqatigiit ullorititaanni innarluutillit maani katerisimaarput. Inuit immikkoortitaasut taakkuupput uanga illersorusuttakka. Toqqaannarlunga oqarusunngilanga innarluutillit immikkoortitaasut. Kisianni inuppassuit innarluutillit qanoq ittuuneri nalugamikkit ilaatigut tunuarsimaarfigisinnaavaat. Taamaammat uaguuvoq qaammarsaasussat innarluutillit taakkuummata aamma tunniussorujussuarsinnaasut sullillugit. Aanip sullitani marluk ukiut 40 najugaqarfimmeeqatigai. Ilaalu ukiut 30 sinnilaarlugit aamma sullitaralugit. Taamaammat innarluutillit ulluinnarni tulluarsakkanik najugaqarnissaat pingaaruteqarluinnarsoraa. Illutigut nutaanik sanaartortoqartariaqarpoq. Sukisaartarfiit ila angerlarsimaffitsit qimallugu suliartorfigisinnaasaat. Ornittagassaat inuunerannut, inuunerata naleqassusaaniittorujussuupput. Pisariaqartippat sullitagut misigissutsikkut innarluuteqannginnamik. Taamaallaat eqqarsartaaseq kinguarsimallutik. Taamaammat atugassarititaasut pitsaasut pingaaruteqarput. Nunatsinni innarluutillit, Inuit Innarluutillit Kattuffianni siulittaasoq Viggo Johansen tamassa. Qujanaq. Ilanngutassiami nersornaasiarneqartup ilaatigut oqaatigivaa illut innarluuteqartunut naleqquttunik nutaanik sinerissami sanaartortoqartariaqartoq. Taanna oqaatigisaa ilisarnarpa? Ilisarnarpoq imaasilluni allatut iliorluni aaqqiisoqartariaqartutut isumaqarfigigatsigu soorlu assersuutigalugu Naalakkersuisoqarfimmi naapitaqaratta aamma kingullermik eqqartoqatigiippugut tassunga tunngasumik pingaartumik qanoruna innarluutilinnut nunatsinni inisseeriaaseq ingerlanneqassasoq ullumikkut illoqarfinni assigiinngitsuni inissiisarneq qanoq ajoquteqarneq imaluunniit akornuteqarneq aallaavigalugu inisseeriaaseq ullumikkut tulluukkunnaarnikuummat aamma kingunerluttarmat. Taamaattumik eqqarsaatersuuteqartariaqarluta qanoruna ilissuta nutaamik iliuuseqartariaqartugut kingunerlussanngippat innarluutilinnut aamma ilaqutaasunut. Eqqartorparput ilaatigut kommunip inissiisarfii illoqarfinni angerlarsimaffiini ineriartortinneqassasut taamaasillunilu sinerissamut aallartitsisarneq ilaquttat qimallugit, qanigisat qimallugit, angajoqqaat qimallugit, kingunerluttartoq taanna pinaveersaartinniarlugu. Ullumikkut tassa nunarsuaq tamakkerlugu innarluutilinnut ullorititaavoq. Nunatsinni aamma malunnartinneqarpoq. Taamatut ulloqartitsisarneq nunatsinni qanoq pingaaruteqartigiva? Uagutsinnut pingaaruteqarluinnarpoq tassa imaappoq pisinnaatitaaffigut akuersaarneqarlutillu malunnartinniarneqartarmata. Uagutsinnut, uagut sorsuttarpugut ulluinnarni ullut tamaasa ukiut tamaat ulloqartinnata. Imaanngilaq ullumikkut ulloq taanna taava sorsuupput. Kisianni ullumikkut atorparput assersuutigalugu nuannaarluta. Nalliussillugu. Aap. Taamaalillutalu aamma innarluutilinnut tunngasunik tunngasut eqqartugassat aamma qaqilertarlutigu taama nuannersumik. Assersuutigalugu imaluunniit nunatsinni innarluutilinnut atugassarititaasut eqqarsaatigalugit pitsaaliuineq imaluunniit taamatut nutarsaaneq malinnaava? Ajoraluartumik naalakkersuisut ukua massakkut naalakkersuisuusut pisassaqarfik, susassaqarfik tigunikuugaat ukiorparujussuarni tulleriiaarinermut appasittumik inissisimasoq. Taamaasillunilu ineriartortinneqarnissaminik atorfissaqartitsilluinnartoq. Ilaatigut ullutsinni naleqqukkunnaartut suleriaatsit atorneqarlutillu aammalu sulisussaqarnermut tunngasut, ilinniartitaanermut tunngasut assigisaallu aaqqissoqqinneqarnissaat pisariaqartinneqartut. Taamaattumik ullumikkut sullisseriaaseq soorlu nunat tamalaat anguniagaat malillugu aammalu nunatsinni inatsit malillugu tunniunneqanngilaq. Taamaattumik aamma ineriartortinneqarnerani eqqartueqataanissarput neriuutigaarput. Maannakkummi naalakkersuisooqatigiit naalakkersuisoqaqqalernikuupput inunnut innarluutilinnut naalakkersuisoq. Sutigut tamanna imaluunniit arlaatigut neriuuteqarfigaasigut? Neriuuteqarfigaarput tassa suleqatigiinnissaq tassani uagut atuisuugatta, tassa imaappoq uagut suunukua atorfissaqartinneqartut, pisariaqartinneqartut ineriartortitsinermi. Ilisimaarigatsigit atoratsigit taamaattumik oqariartuuteqarsinnaalluta sukkununa aamma qanorluna ineriartortitsineq ingerlanneqarsinnaasoq. Naalagaaffik uani naalakkersuisut akisussaasuupput taakkualu ineriartortitsinerup ingerlatsisussaallutik. Nunatsinni inuit innarluutillit kattuffianni siulittaasoq Viggo Johansen, qujavugut periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq ilissilu. Indonesiami qarsutsisoqareersorlu Sumatrap avannaa eqqugaanerpaasoq dronimik assilisat takutippaat. Indonesiami, Sri Lankami, Thailandimi Malaysiamilu inuit katillugit 1400 sinneqartut ajunaarput. Inuillu 800 sinneqartut suli maqaasineqartut AP allaaserisaqarpoq. Indonesia qarsutsisoqarnerani eqqugaanerpaavoq, aqquserngit ikaartarfiillu aseruatitersimapput, tamannalu annaassiniartartut ikiuiartorniarnerannut ilaatigut aporfiusoq AP aamma allaaserisaqarpoq. USA-mi præsidenti Donald Trump ulluni makkunani ulapaavissorpoq. Ilaatigut nunasisut anngiortumillu ikiaroornartunik eqqussuineq pillugit sakkortuumik oqaaseqartarpoq. Ministerillu ippassaq sivisuumik saqqummiillutik ataatsimiimmata præsidenti uernataarluni sinilingujooqattaartoq assilineqarpoq. Trumpi igaamiannguarluni issiagaluarpoq aanngaasaqattaarlunili. TV 2-p allaaserisaa naapertorlugu Trumpip uernataarnera tusagassiorfinnit maluginiarneqalerpoq. USA-milu ilanngutassiortup tupigusuutigaa præsidentip illorsuata præsidentip isaasalerlugu sininniarnermini ajornartorsiornera pillugu aaqqiissuteqarniannginnera. Præsidentip 79-inik ukiullip ilaatigut anguniagassatut pilersaarutai sapiissusaalu pillugit New York Timesip allaaserisaa Trumpip isornartorsiorpaa. Marlunngornermilu ministerit ataatsimeeqatiginnginnerani oqaatigaa saqqumilaartuulluni. Ukiut 25 matuma siornamut sanilliullugu pitsaanerujussuarmik eqqarsarsinnaalluarlunga isumaqarpunga. Trump præsidentip illorsuani ataatsimiinnermi oqaaseqartoq TV 2-p allaaseraa. Kaffimik qalarlaamik nalunaaqutaq arfineq-pingasup qaangerlugit, imaluunniit arfineq-pingasunut qeqqaniit Nuunu kaffisoqatigeriarlugu, nalunaaqutaq arfineq-pingasut qaangerlugit tanneq sisamaniit suliffeqarfinni juulli unnummut aallakaatitassat ilagissavaat. Siullermilli silami ilimasaarut saqqummeqaqqaarallassaaq. Tassalu Qanorooq, qujagusiinnarassi, unnussiorluarisi.